วิดีโอนี้จะแบ่งออกเป็น 5 ช่วงเพื่อช่วยให้คุณได้ฝึกฟังภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้น โดยจะมีรายละเอียดดังนี้ ช่วงที่ 1 จะเป็นการเล่าเรื่องด้วยประโยคที่สั้นและง่าย เพื่อให้คุณได้เข้าใจเนื้อเรื่องได้ง่ายที่สุด ช่วงที่ 2 จะเป็นบทสนทนาของเนื้อเรื่อง จะเป็นการพูดคุยของตัวละครเพื่อที่จะให้คุณเข้าใจมากขึ้น แต่จะมีความยากกว่าช่วงที่ 1 ช่วงที่ 3 จะเป็นการเล่าเนื้อเรื่องสั้นของเรื่องนี้ ซึ่งจะมีความยากกว่าทั้ง2ช่วงที่ผ่านมา แต่เนื่องจากที่ผ่านมาคุณได้ฟังช่วงก่อนหน้านี้ ซึ่งจะทำให้คุณเข้าใจมากขึ้น ช่วงที่ 4 จะเป็นการสรุปและเฉลยเนื้อเรื่องเป็นภาษาไทย เพื่อให้คุณได้ตรวจสอบความเข้าใจของคุณเอง ช่วงที่ 5 จะเป็นการฝึกคำศัพท์ในเนื้อเรื่องที่สำคัญ การฝึกคำศัพท์จะช่วยให้คุณเข้าใจประโยคหรือเนื้อเรื่องมากขึ้น ซึ่งหากคุณได้ฝึกครบทั้ง 5 ช่วงเรียบร้อยแล้ว เราเชื่อมั่นว่าหากคุณได้ฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่ง คุณจะเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ช่วงที่ 1 ฝึกฟังประโยคสั้น John is a dad who smokes. John is a dad who smokes. His wife, Sarah, wants him to quit. His wife, Sarah, wants him to quit. Emily and Ethan, their children, also want him to stop. Emily and Ethan, their children, also want him to stop. Sarah learns about the dangers of smoking and shares the information with the family. Sarah learns about the dangers of smoking and shares the information with the family. They decide to support John together. They decide to support John together. They have a family meeting and talk about the effects of smoking on their health. They have a family meeting and talk about the effects of smoking on their health. John agrees to quit smoking and thanks his family for their support. John agrees to quit smoking and thanks his family for their support. They create a smoke-free environment at home. They create a smoke-free environment at home. The family faces challenges but supports each other. The family faces challenges but supports each other. John's health improves, and they celebrate their progress. John's health improves, and they celebrate their progress. Their story inspires other families. Their story inspires other families. ช่วงที่ 2 ฝึกฟังบทสนทนาพูดคุย I've been thinking about quitting smoking. That's wonderful, John. Your health is important to all of us. Dad, we want you to quit too. We're worried about you. Yeah, Dad. We love you, and we want you to be healthy. I didn't realize how much it meant to all of you. I'll do it for our family. We'll support you every step of the way, John. You're not alone in this. Let's create a smoke-free environment at home, Dad. We can do it together. And whenever you feel like smoking, talk to us. We'll help you stay strong. ช่วงที่ 3 ฝึกฟังเรื่องสั้น John is a dad who smokes. His wife, Sarah, wants him to quit. Emily and Ethan, their children, also want him to stop. Sarah learns about the dangers of smoking and shares the information with the family. They decide to support John together. They have a family meeting and talk about the effects of smoking on their health. John agrees to quit smoking and thanks his family for their support. They create a smoke-free environment at home.
The family faces challenges but supports each other. John's health improves, and they celebrate their progress. Their story inspires other families. ช่วงที่ 4 เฉลยเนื้อเรื่อง John is a dad who smokes. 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 จอห์นเป็นพ่อที่สูบบุหรี่ His wife, Sarah, wants him to quit. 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 ซาร่าภรรยาของเขาต้องการให้เขาเลิก Emily and Ethan, their children, also want him to stop. Emily and Ethan, their children, also want him to stop. Emily and Ethan, their children, also want him to stop. Emily and Ethan, their children, also want him to stop. เอมิลี่และอีธานลูกๆของพวกเขาต้องการให้เขาหยุดเช่นกัน Sarah learns about the dangers of smoking and shares the information with the family. Sarah learns about the dangers of smoking and shares the information with the family. Sarah learns about the dangers of smoking and shares the information with the family. Sarah learns about the dangers of smoking and shares the information with the family. ซาร่าเรียนรู้เกี่ยวกับอันตรายของการสูบบุหรี่และแบ่งปันข้อมูลกับครอบครัว They decide to support John together. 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 พวกเขาตัดสินใจที่จะสนับสนุนจอห์นด้วยกัน They have a family meeting and talk about the effects of smoking on their health. They have a family meeting and talk about the effects of smoking on their health. They have a family meeting and talk about the effects of smoking on their health. They have a family meeting and talk about the effects of smoking on their health. พวกเขามีการประชุมครอบครัวและพูดคุยเกี่ยวกับผลกระทบของการสูบบุหรี่ต่อสุขภาพของพวกเขา John agrees to quit smoking and thanks his family for their support. John agrees to quit smoking and thanks his family for their support. John agrees to quit smoking and thanks his family for their support. John agrees to quit smoking and thanks his family for their support. จอห์นตกลงที่จะเลิกบุหรี่และขอบคุณครอบครัวที่ให้การสนับสนุน They create a smoke-free environment at home. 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 พวกเขาสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดบุหรี่ที่บ้าน The family faces challenges but supports each other. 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 ครอบครัวเผชิญกับความท้าทายแต่ก็สนับสนุนซึ่งกันและกัน John's health improves, and they celebrate their progress. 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 สุขภาพของจอห์นดีขึ้นและพวกเขาก็เฉลิมฉลองความก้าวหน้าของพวกเขา Their story inspires other families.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 
เรื่องราวของพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ครอบครัวอื่น ช่วงที่ 5 ฝึกคำศัพท์ Dad. Dad. Wife. Wife. Children. Children. Family. Family. Meeting. Meeting. Health. Health. Environment. Environment. Progress. Progress. Support. Support. Milestones. Milestones. Cravings. Cravings. Bond. Bond. Habits. Habits. Lifestyle. Lifestyle. Smokes. Smokes. Quit. Quit. Stop. Stop. Support. Support. Remove. Remove. Encourage. Encourage. Realizes. Realizes. Engage. Engage. Resists. Resists. Celebrates. Celebrates. Improves. Improves. Strengthens. Strengthens. Inspires. Inspires. Loving. Loving. Caring. Caring. Healthy. Healthy. Smoke-free. Smoke-free. Challenging. Challenging. Proud. Proud. Together. Together. Gradually. Gradually. Of. Of. For. For. In. In. During. During. เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิดีโอนี้ อย่าลืมกลับมาฝึกและทบทวนอีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง อย่าลืมกดปุ่มไลค์และติดตามหรือแชร์วิดีโอให้เพื่อนของคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน หากคุณมีคำแนะนำใดๆ สามารถฝากข้อความไว้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ